астымыздарда ата қоныштың, ата мекендің барқын білген, алыстан арызып келген, сіздерге сағынып келген, құса болып келген Мамбет ақын, жана ошондой эле Мухаммед Мурза ушул эки чакырып Şimdi çıkıp tursam de, kalkım al çıktım zıvaç iskandı de, al çıktım zıvaç iskandı. Ben senden ulu balamın, açsan bolu bay gelir. Subaç iskanlı uçtu men bolum büyük bay gelir. Kandıra versem çoğundu make kaçıp ketme tay gelir. Bu beni subaç iskan dep koyar, mamalak Mambet mayçelik. Çilelgen alıp çıktım bu barına roz değilsin de bal baygan çok bal çilek. Subay çizgen ben bulup kaptaldan makeni varıp saybayba. Bunun karnının adam kalaşı subay çizga jarbayba. Çuvaldan kamırday olgan kardının attın aykayla cıynay almay kalmaylı. Ay bana geldi. Tamaşa sözüm ardasan, kayra sen tamaşa menen cangadın. Kardın bıcara delende, ançalıka barbarın. Aldından ulu el turar, aylanayın ardağım. Karının tögü telende, sen kadının tögü aldağın. Ay bana geldi. Boldan hoşta oldunuz. Çelekteysin bu sevmede, bu keçi çalagan kıstarca. O ölüp algan caşı komundan uşunday sözdü bulgança. Elle canaşmay bu markege, bal bolu vazını tögünse, bunda bağırdık el calak cuptansa. Mambette deştersen albay kalan ko, min adamdın bardığı mağa os negisip çıkkan çare, os negisip çıkkan çare. Os digizende aytar, Mambettin balesine men kaldım. Turam esmaket düşünüp tamam.
тамаша кылып сен жардың. Миң киши сага көптүк кылат комага бөлүп бергин тең жарымын. Жардам керек болсоң айта өз жаныңда Мамбет мен бармын. Ансыз эле баарыңар жүзден үйдөнүп ошо жалгыз койдоп мен калдым. Бойдоп болсоң Мукебай, мен сага жардам беремин. Торып сени да кыздар Мукебай, мага окшош толтуруп келсең челегин. Наргыздай болсоң чынында, Муке даярбы сенин белегең. Нары бери болуп баратат, туугандар напсиси бойдоп демегинди. Жашым алыр раста келе бойдоп турамын. Булгар болду төшөгүм, буга деле чыдадым. Үйлөнгүн деген сөздөрдөн жадап бүттү кулагым. Үйлөнүп ооба мен деле чын эле уланткым келет туягым. Ал жагынан Мамбетим аргандай көп сөз курамын. Ошо сага караганда мендей красавчик жигиттин аттын көрдөгөм. Ул кыздар келе жетсин убалы. Türdese var, türdese, ündese var, ündese. Rıga dili gelmeden, tildese var, tildese. Haddeyne mi Muhammed senin kadırın elleri bilbese. Aytalbayım oğulcaklardan, sana Angelina Jolie'de diymesene. Halkım egerden bilse Mambet'in hazır körsötüm rının kanday kılasın. Angelina Jolie tiyettep bulmake kakşık aytkan gelindi. Kaparman ilbeymin kakşıktagan gelindi. Angelinadan artık kölümün aralasam karaçın akkalpak kırgız elimde. Ben Angelina'ga tegeveyim akkalpak kırgız halkımdan altul tapkan gelindi. Altmanastı tölöçük ayındın izlep çülömün. Anıktasam gelindi. Gölüçü kızlarıma kamanda baylanış egeldemende görüp çatsan şeyimdi. Şeregen bulç olmazsa aydınlık çakkat geminde. Manastırı çügelin isteğinde. Şahıldın mınday celinde. Manastırı düş üçün Mukavay, çok dese Mambet'tey olun gerek geminde. Kız eder isteysin de sen kızlardı tumarı tutsan çek. Kız gerek olsam aytayın anda gege şimdi tutsan çek. Baylamış kıla devesten Muhammed'in bir otu ve moynuna ile çıksan çek. Çıgalam, aytışam degen arga
качан сен менен бирген адам ал манасты төлөтүш үчүн Мамбет болуш керек дейсиңби? Арада жооп таап чыгарам. Мамбет болгондон көрө туугандар Мухаммед болгонума сыймыктанам, кубанам. Номели дейсиңби? Буга эмин не дейин? Номерим билип олтурбай керек болсоң айтып эле дейин. Андан 553 Andan 553 66 00 93 Nomerim жазып алгыла эстим что чаңдыма. Ой көрбөгөн экен мындайдын анда көргөнүбүздү. Ой макебай бизазанда коя тур көңүлүмдү бура тур. Чалып атат бул жактан ал жактан. Muhammed tava gele turbaydı, kızıktardı kalkına sala gele turbaydı. Sendey baldardın oğlan aytalbay, mendey krasavçık tezge kayra çala öyle turbaydı. Alçakka gönül burayın, alçaktan gepsiz kılayın. Ailede çaldı başladı. Gördün mü maki gördün mü? Buga sebepta buyruğum ova kudaydın buldelem ova belekta Muhammed'in orduna çileli Mambet dosum bolgondu buga çalmak delin emes ekenin da. Kaydalı caş kızlar deysin ay buga karadalı cavuşa. Karadalı cavuşakta kara derin ağza. Uşintip 30'ga jaşı çıkkanda antip bintip oturup ette pürölörgö cavuşa. Mambetke çalbayt dep ayttım. Oy mana dele çalışa. İçine reallirak karaçı. Mambet'te Kırgızstan'ın sağ okşoş reklaması ile tanışadı. Reklaması tanışadı. Oy bu kez sende de geldin Ağustan. Ha bende de geldim Ağustan. Ottoy canlan kızlarına bu kemen 15'imde tanışkan. Gelgende 20 yaşımda getirmey Kıtay tarafkan usul Kırgızistan'da alıp kalışkan. Oreken bayke tardırın sen 30'undaran çalışsan ey. Takıldatıp tandaydı make tamaşa kıldım alçağın. Yerine tırdap sen menen kızıktın hazır salganım. Emin o merin beri reklam atlat deysin mi men prosto toygo reklama kılıp çatkanım. Emin ança mınça tamaşa sen aytkanday Mambet'in Tacikistan Murgat'tan talkını ova baskanmın. Önürdün damın tatam dep ölçüp da şaşkanmın. Ana doğu kelinde atayımından atkanmın. Kızıstan yeğenin kızı ova baskanmın. Artık olsa karatçı ardın sayın oynanmam Muhammed'in sanası. Ayrım ovam atama 5 yıl oldu barbadım. Bezli belden battım armanım 6 yıl oldu barbadım. Ayavay güçe varmadım atam menen apamdı sagınıp ketip jatamın. Ardaktı bizden atabız, bağırdan bizden atabız. Atalarga baralmay, aklımında karaçı. Tardırdın anca mınçası, biz dagı ova katlabız. Oşo dede karabay, sagınışın aytıp güçögün. Sanatlı baldan bizeyken
Жапаров менен Эмомали сүйлөшсө, июнга жетпей границаң ачыларынан ишендим. Ошондой менин канашы, сезимим азыр өзгөчө. Толуп жаткан чагыда ата келме кусалып, болуп жаткан чагыда анан дагы канашы. Асыл сөздөрдү ардактуу макең ырдайлы, атталба келген мырза, атпата гана жыйнайлы. Кеп кеңешиңдө калкындым, керек эмес сонун тыңдайлы. Абаса үкметтин 5-май болгондо Мамбет илиңдин туулган күнү турбайбы. Анда Мамбеттин туулган күнү турбайбы, киндик каны кесилип уулган күнү турбайбы, ардакталып жашоого сунулган күнү турбайбы. Мамбет болуп кеткинде, Алатоого жеткинде апасынын ичинен куулган күнү турбайбы. Анда кагылайын Мамбеттин башына бакыт кутконсун, жакшылык баары жүк болсун, эл алдында куттуктап иним кетейин, эртеңки туулган күнүм кут болсун. Сөздүн тазасын, момундай аталарымды көргөндө, апаларымды көргөндө эминеге капасың. Токотел сөздүн айтканда, Алатоо Кыргызстанымдын ичинде ар дайым аталар эсен жашасын. Аталар эсен жашасын, апаларды унутпа мукең, апалар деп эсен жашасын. Sen ata kendin oynasan, apandın unutup jatasın. Tuğlan günümde ayttın kolu rahmat muken rahmat. Koştodu kalkın bul jakta, kolunda çap kuvatta. Tuğlan gündün ayttın da bozdottun beni, bozdottun. Oydottun beni, oydottun. Atenem kalkan alısta. Atenem yok tuğanlar, ben tuğan günümdü nege bolcokpun. Atenesiz tuğanlar, tuğan günüm tosbay de koygon çoğuy. Oşo tuğbay de koygon mudi. Sadaga bolup çalıldın. Anakem toğlordun aşıp gelmedi. Toprağı cibermey tuğulup öskön ayıldın. Akbakan alıp akamdan kalkın ben akım bolup tanıldım. Atam Kırgızistan'dan get degen, Kırgızistan'dan var degen, Kırgız bolup kal degen. Oşon üçün ırdak turamın ağayın, jurtum muna keng aldın arda barındın. Görse görögö çeken ataken, anın gösöndügünü kayılmın. Çinke bölüp dizlerdi çirkin ay, çekara nege jabıldın. Atamdı görgösön degen kişi var bolsa, anın ben kulu boluga dayımdır. Atasız jaşo atasız jaşo başoru. Adam kılar hatalar, yakılsız leçen makonu. Gözleri candan canıp bola, görsötkön talay bakıttı. Altından tacı giygenge, atalar gana tadıktı. Ayla çok eken tuğanlar, emin ben tağdırıma gönöyün. Alıstan aldı buyursa, siler akbata verip tursalar, kileymin oşolçılından ata kendin gelerin. Sağınıp жазган кезинде, атага деген сагыныч темир жасканып туғандар ошолор болсун белеген.
Andan ataga болгон сагынычты ыр менен айтып берейин. Ата кemmeni алтындан кымбат айтылган келин көргөзчү көзүм сүйүндү көзүм сагындым ата чыдымды сени ардактуу атам кымбаттуу атам көңүлүм толтуп көрөмүн качан өзүм таштаган жабынып жатам ата кем сени сагынып жатам ата кем сени сагынып жатам ата кем түргүп ата кем туткан ата кем бүрүгүп асманда учкан сагындым сени кайрылчы бени баламдын сөзү жүрөктөн чыккан ардактуу атам кымбаттуу атам көңүлүм толтуп көрөмүн качан өзүм таштаган жабынып жатам чытыңды атып сагынып жатам ата кем бийик ата кем аскан ата кем жолбоз ата кем астан жүрөктөн угуп көңүлдөн туюп кабыл алырым сагынып жатсам ардактуу атам кымбаттуу атам ата кем сени сагынып жатам өзүм таштаган жабынып жатам ата кем сени сагынып жатам чытыңды атып